Pait mama, hawa hi ma kani poisa. Ym hoi u man ko ya nga su bakla. Lada nang man i ko kawa bakla, ymtoh hi leh ka jingyarap ka yong nga. Nga wa kwah u yarap wa phi, ym em kwah u man ko su bakla. Kong, ngait phi u ong o? Ye mai ma. Lada ngait phi, dei le wan cha yung, ri hok i tu i khon yong phi, ham pynchitom ki kamni. Lada mo khi, dei u ba mo. Pyrkhat man ma da phi le. Ho ni poisa, dei le wan phi. Ma, eh bha ko u him ko poisa eh yong ki bi kamni. Eh dang la wa khi o da ko um sap yong nga hi. Kong, kani ka poisa wa e o, ym em mut o, dei wi. Wa kwah e o u yarap wa phi. Sñiawbha hem ka. Ma, pyrkhat da phi. Tang tip miet o, yow bru ym tip miet. Kamnu u him o ki poisa kamni. Kong, hanpia i yarap. Pra wa tip miet mo ho yarap. Ya kiwa ym tip miet i, mynhoi mo yarap. Hoi hi, ya kiwa ym tip miet le. Ya khi tæ kong, e ka phi u him ka kani ka poisa. Hawa kiwi kwah ki yarap wa phi. Tæ ni ka nong ma, boi kamnu re kamnu. Hawa yarap nong kong, ym em kwah o yarap. Du la ktien donhi. Kwah o yarap phi, nem sien. Him kong ni poisa. Ymtoh wa phon wa pa phi. Wa kwah o yarap phi. Yor ai yarap phi. Him kong ni poisa. Ha. Ma, pait ma ma. Hawa hi ma kani poisa. Mynhoi u man ko ya nga su bakla. Lada nang man i ko kawa bakla, ymtoh hi leh ka jingyarap ka yong nga. Nga wa kwah u yarap wa phi, ym em kwah u man ko su bakla. Katni sngi, saja bha u cham kam phi. Kong, ymtoh nga wa e kani ka poisa ya phi. Em wa phah nga u e ka ha phi. Yi tæ wa e ma. Nga wa ñiat kani poisa em tæ. U tæ wa e ha phi nong. U tæ wa phah e ya nga ha phi nong. O man ki kynta, man i por em wa phi. Yi u tæ wa em nga. Nga jooh em bru ru wa nga, le na khon o nga. Ham dur si reng. U tæ wa em wa phi, ha man la ki second, toh u nongboh nongthaw ya ka pyrthai u ruh toh wi. Ma, khublei chibun wa leh bha phi. I khublei chwa, wa u tæ wa emlang wa phi, ha man la ki por. Tæ ma kong, nga lai. Tæ kyrpad ya phi, la du myntu, ym hoi de yoh phi heini. Iwa kwah phi, wa cham chitom phi, pyntip ya nga, kat wa ye wa lah o. Pyrchang mo yarap wa phi. Ma kong. To ma, khublei chibun. Suba da poi mi khon, da wan chna kari me. O, da dep be. Khon da mian da ya nga da mian mo. Ba manda accident ka kari da rap so chna na. Yow bo to cha bru sa manda accident ho bru. Katæ em da ru ye chna, neibhah u bru nong u Blai wa chna. Ka kari tang ye nong chna ka bru. Ha ka hau bru tæ ye tæ chna. Tæ ya da miat na mo, sndong da miat na. Ka Joseph ai khi khan nong poisa. To hi tæ be ong phi. Manda si da kari tæ mo, nga suk chna, manda bru na da saja. To ya ko re kam tæ. Nga ka cholai le, em jo em ru. U ya ka kari du wa mto sap. Tip yo, hino triam hini jar ke ngam u ya ba. Ngan em por u le bakla cha chom em be. To be mte ai nga la sa iring be. To mte smat wan wa ham ngan pu ham. To be ta. Ngan da lai da la da miat ham ngan su ya wa. Hawa yarap nongkong, mynnem kwah o yarap. Du la ktien donhi. Kwah yarap phi, nem sien, him kong ni pisa. Mynto, wa phone wa pa phi. Wa kwah yarap phi, yor ai yarap phi. Hei, tæ pon mai ka tnai ya kom ai pisa tnai ma. Tor ma ko pher. Tæ pa hadien habot kamnu kamnu man. Jia le. Ta. Chani ka hau Blai sa. Ngai khan em bha. Wala dam em pa phi le. Char khai rap u Blai nga. Ti khan lai sum pe. Lai sum pe khan. Kamnu khon u le. Poisa lam em thoh dawai phi. Kat kat tæ jur we phi. Khon, ruki, ruki khon. Jur sang wa iya ni kena. Ruki khon. Ruki. Lai khon ba. Kamnu le a. Yo yo, thoh dawai ni khon. Blai ka ra ri ra ba nga. Ruki khon.